Inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kebirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746 211 764 au 0727 433 205 au 07 255 334 26. Tembelea tovuti yetu www.borabutti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, Technical Skills for Development. Enyagitari ya HK International Medical Centre nigo egotoka ime omochie obosongo nigo yachire ase eng'encho yao, naboigo nigo ebwate abanyagitari babwate obomanyi bwa igoro kegima abwo bagokora emeremo yabo keboikeranu. Inche nomonyagitari Irene Kemuma Obang'i korwa ase enyagitari ya HK International Medical Centre ere iga iga omochie oito obosongo. Boigo, enyagitari eye nigo ebwate chimachines chingiya, echi chigotumeka koringoria amarwaire ao ao ase omobere oo, na amariogo onsi aria oraganie ase obobwenia bwao. Nabo ntagete goteba ng'a ase enyagitari yaito nigo togokora escanning y'omobere omogima, yaani tokonyeroka ase omonwe bw'ekeesongo ng'a full body check up, igo ntagete goteba ng'a nigo tokorigereria korwa ase omotwe mpaka amagoro inse, twarigereria the internal organs chiao chionsi pi naki chigo function, Tokonyora chiria chiasoirwe function abnormally twakoa amariogo. Amarwaire bakorwaria ng'amo na diabetes gose oborwaire bw'esukari, high blood pressure, oborwaire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oborwaire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer, Nonya nomochando bw'amaino, amaino aria akona-gosumbua, ntobwate amariogo y'amaino, ntobwate amarwa amariogo y'amarwaire y'emeki, emeki eria etichete. Emeki ngoticha ere yachia korenta obokong'u ase enkoro, igo ng'a amarwa amariogo aria agotichora emeki, gose akoigora emeki yagera amanyinga atara buya ntonyabwate, ntobwate amariogo aria agoo akorusia amachando ye chijoint chiria chikobuga, Oborwaire boria tokoroka ng'a osteoporosis. Osteoporosis naborobwo noborwaire bochandete abanto baito, naborobwo amariogo naro ororo. Nkorigereria tore nonye namang'ana a respiratory system, abanto mbare okonyora egekuba kiabo takonyara gotiira egetiro. Epilepsy na boigo amarwaire ande amange. Naende amariogo aya nigo tokonyarusia ase chinse chia isiko buna bono USA, amariogo nare tokorusia ase tokoroka Los Angeles, California, eyio ere in USA, Naende nkorusia tore amariogo ande ase chinse chiria tokoroka ng'a Malaysia, ayande nkorwa are India, na ayande nigo tokonyarusia China. Ase amange baakere esimi ase enamba 0717176383. HK International Medical Centre, your health is your wealth. Chitariki nemerongo ebere na inye omotienyi na omotang'ani omwakano oyo bwe chiro ibere, emerongo ebere na etano nomo omwancho omorigereria rinde nokwegena mbuya ore ande onsi asore. Nagokwanire naboigo gokwarigane koenyora amagana amayia y'ekiunga chinsa ibere chia bono botuko. Erieta riane Cyrus Nyakundi ase ensemo eria y'ebimanyererio nere Fenesa Nyaboke nagosabire obe nainche goika omoerio. Gochaka ekiunga nigo chikanisa ao chi'Egiadventista egati yabo eria ya New Life SDA nigo emarogoba ya basangerekana ase ekanisa ya Riakumba SDA eye egotoka ase eward ya Gesima buna enchera eyemo. y'amasabo naboigo koremia eamate ya nyagosira Ezira Momanyi, oyio osirie obogima bwaye na gosiria obogima bwaye ase arenge babwateranete enkwana ya New Life. Ase omoyega oyo iga bw'amasabo nigo boigo oikeranwa nomobashiri na omogwakirisi bw'abang'ina ase ekaunti ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi, oyio nere oreta amagombo ase amate eyio. Orikio oito Ferdgard Kisemba oroboti orwo ase enchera y'ogoikera. Abakristo korwa ase chikanisa ao ao chi'Egiadventista nigo emagoroba ya rero basangererekana ase ekanisa ya Riakumba SDA abwo ase baba bakobeka amasabo magega y'ogosiria obogima bwaye. Ezra Momanyi. Because I know him ase amatera, naende ntwagambete ase esimi, nkamanya nkomoumera ande. Bono nabo nabora ng'a nainche ng'iche ase ogosema ogoteba pole na kogorwa amasabo ase enka eye iga. Abana ba Nyasae tiga mbatebi iga, obogima obo nobweng'e, life is short and so uncertain, and today is the day you have, you don't have another day. It doesn't matter how healthy you may feel you are, but once death knocks at the door you can't escape. We all of us live today because of the grace of God and for his mercy. Aiga nigo chikanisa ao ao chianyora ribaga chi'ogotera amatera ao ao ayio y'okoreta oboremu. Pokea wote wenye mahitaji tuwasaidie, taji tutawekewa mbinguni, matendo mema huenda yakafungua mibaraka tele. Ase omoyega oyo iga bw'amasabo nigo boigo oikeranwa nomowakilishi bw'abang'ina ime y'ekaunti ya Nyamira, omosike Jerusha Momanyi, oyo nere obwatoka amagomba aye anene gochia ase eamate eye iga baakirwe ekeranya ekio ekeroro. Igo nasogete gocha omochie oyo o Ezra, tata omwabo Ezra, na oyomwabo my father in law. Inche obogambi obo mbwate, tinabatebetigwe korwa seito. Igo nachete aa, gonkona gokina, bakarora ng'a nainche nimbwate ekeegwa ime yane, bagankinia mpaka buna naikereire iga. Ekeegwa eke naki naende konya twarorire ime ya Ezra. Ezra nigo achiire estar yaito naintwe konya twarorire ase ekenyoro eke, naboigo ekero okorigereria nigo arenge estar ye nation yaito ya Kenya. Orere amariga aria mwarerire onsi airane ase abana baria, erinde abana baria bakine, abana baria bache koreta enyota eria ya Ezra konyora yarorekanire. Chingaki echio echio nigo omosike Jerusha Momanyi aira ribaga erio na koboria ekanisa koira ribaga riabo ase ogosaberania ekegori ekegeke anene abwo abange babo barorekanire kobwateraniwa amo nobotumeki obobe bw'amariogo atancheiri egento gekobeka amagima abo ase akong'u. Abasaa bake ntobwati, abasaa bake mpaiyo, na baria bachire ase ekanisa Saitani ochakire kobabwati gochio. Bana nigo bakonywa amarwa, bakonywa chinyasore, they don't even know whether they have families, some do not even want to marry. Ase eng'encho Saitani aikire atagete gotoura generation gete. Igo nare kobasorora abanto baminto b'ekanisa barise ng'a mwacha. Statistics yakorirwe yaikerire ng'a baka ekanisa ime bono abanto bachire kogwinda wale watoto wetu ambao wako ndani ya kanisa. Igo kamoranche torendane, tosabirane, toitane, ekiagera depression ere ase abana baito abande bakweng'enta. Gender based violence in our communities is very high. Omonto agweita oitana abana baye buna baria tware gotindeka igoro na amatuko ande. Igo Ginkoripotera Getembe korwa iga ase ekanisa y'Egiadventista ya Riakumba eye gotoka ime y'ewodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira. Inche Fatgad Gisemba. Mbuya mono omoriki oito Ferdgard Gisemba ase oroboti orwo. Aborokigwa goetania chimisano begereria ikomi abwo konye bataraswa ase chisukuru kobwatikana na oboremerwa korwa ase ebunge ya Kitutu Chache North ime y'ekaunti ya Kisii. Nigo omobaso rero banyora omweso magega y'okobwatokerwa obokonyi na omojumbe bw'ebunge eyo omosike Japhet Nyakundi. Gokwana chingaki chiabaibori babo nigo bagokera egetambokero ekio nomoroberio bw'okorokia oborai kobwatikana na ogosira chisemi. Omoriki oito Daniel Ontiri. Norogotirwe ase enchera y'oboikeranu. Ogoikerana kwaye omogaso rero ase chiabisi chi'ekegancha kia NGCDF ase ensemo ya Marani ase omoroberio bw'ogosiira na goakana eschool fees ase aborokigwa be grade gia ikomi. Abwo goika rero bakwamete ase chinka kobwatekana noboremerwa bwe school fees. Nigo kwairania ogosemeria aase aborokigwa na kwegereria omorero bw'amasomo ase ebirengererio bi'aborokigwa goetania chimisano, abwo abange babo boigo bare nomoibori oyomo, na egati yabo chintakana. Ase omoroberio iga okorua korwa chinsa inye chia mambia goika emagoroba ye rituko ria rero, kera omworokigwa nigo ategererwa namage aye kogorerwa kera ekemo boigo ne school fees. Vile mmeandika hapa, mimi I'll see how to negotiate with the school. Ni negotiate na shule tuone kama nyinyi tuwaeke kwa program yetu ya kusomesha, lakini wazazi pia wanatusaidia kulipa kidogo, mimi nalipa kidogo na wale watureducie fee. Eh, kama wanalipisha 53 mwaka mzima waturudishie hata 40, si ndio? Sababu si ni shule zetu hapa, waturudishie ikuje 40 na mimi nione vile ninawasupport eh, to make sure mumesoma mumemaliza shule. Gokwana chingaki echio nyakundi nigo boigo abasegeta gokora omokia ase amasomo ase keri buna naroka arabakonye gocha gwetenenera ase amatuko are bosio. I don't want anybody to disappoint me because I am ready to support you but if you disappoint me by not working hard mimi nawachana na wewe na kutoa kwa program yangu ya masomo. Sio ni sawa? Tunaelewana hivyo, si ndio? Eh, wewe ukikataa kutia bidii mimi nawachana na wewe. Ase ensemo ende abaibori babo nigo bagokera egetambo kere eke, eki bateba giacha chingaki abange babo konye basirire gosemeria naborokigwa babo. Omwana nomochokoro bw'omoiseke, mama omwabo asirete, ntata omwabo ororo, lakini nere tabwati nguru chinde. Igo rende korwa omwana akorete ekereti nine eyio inche tomenyete nere korwa omwana oyio atigetwe kabwate omwaka oyomo. Twabeire nere igo mpaka buna akorete kianda gochia ikomi. Bono rende eyio nabwate bokonyi bonde bwensi amaene. Twaboka mambia twaika saa moja, amaene otokonyire, omwana ne riruba achia koikorwa kenyoro. Nyasae ontomeire omosamari, tiga Nyasae amosesenie gaki. Omwana nentakana inche tore nere, ee gaki. Abana barenge egari batabwate school fees, uniform mbabwate, ebikoroto mbabwate, abana abwo bonsi naba support, kende nkeiyo omoibori arenge korwa, okwa omojumbe aye nkotebia omoibori genda osibie omwana manda atoke esukuru. Amaene a Nyasae nanya korora mojumbe ogokora gasi iga. Yaani nabeire nomogoko, nyigwete yaani tinyeigweti buna nyeigwete, ekiagera omochumba oito otokoreire amang'ana amanene, amanene amaene, mpaka togosinywa gokwana. Otebire omwana agende esukuru, Itibo Boys, Ase eriogi erimo nigo baorokia okogokigwa kwabo inse y'oboraai bw'omojumbe oyo iga o Kitutu Chache North, omosike Japheth Nyakundi. Omojumbe ororekanire kobeka amaganio y'abamenyi bosio na mono ase amagenderero na ase amasomo. Nkorobotire egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, ritirene ngorokwo Daniel Ontiri. Mbuya mono omorikito Daniel Ontiri ase oroboti orwo. Gati abarai b'ekiama kia ODM korwa ase orogongo rwa Luo Nyanza bakoragwa n'omorai bw'ekiama ekio Oburu Odinga nigo bakora omosangerekano ase ekaunti ya Kisumu buna enchera eyemo y'ogokwanera oborai bw'ekiama ekio naboigo komoa okoboko buna omorai bw'ekiama ekio. Gokwana chingaki echio nigo omosangerekano oyio ochire Magega y'ekemi gose engosanano kogenderera kwenekigwa ase ekiama ekio kia ODM, ase bono barwe okoboria gochia ase abarai bonsi, korwa amasikani gochia ase omorai obwo naboigo kweneki buna nigo barachie gotigara ase eserekari ya Broad Based. There are few people who are still doubtful if this movement is moving. Daktari has enough space for you. Come and join this movement under the stewardship of Doctor Oburu Odinga and you will move to Canaan through Singapore. We say a very big thank you to His Excellency the President for considering appointing Her Excellency Dr. Ida Betty Odinga as the United, as the Ambassador and Permanent Representatives to UNEP. It is a good gesture for which we are grateful. And as a people, we have made a decision that our leader as a community and the leader of our party, Dr. Oburu Oginga, should now move forward with the intention to negotiate with UDA as we move forward, and we will take this decision As a party, it will not end here. The consultations will continue tomorrow in Kisii. We will go after that to all the six counties of the coast. We will go after that to Kajiado, Narok, Samburu. We will go after that to Turkana. We will cover Nairobi, all our bases. And after that, we shall have a special NDC. Our ED Oduor Ong'wen is here, where this decision will be endorsed. Hakuna decision itachukuliwa kutoka kwa dirisha. Chama iko na structures and the decisions will be made through the relevant party structures. And once they are approved, there will be no reverse gear. How many of you support what Dr. Oburu Odinga is doing? How many of you? How many of you? All of us, one day as a community, we must support Dr. Oburu Odinga together with the leadership. The ideals of this party recognize that we go to the next phase, that we work with like-minded leaders, that we work with President Ruto to the next level, but we leave the party organ to ensure that the details of that relationship is worked in a document that will see us to the next level. Let us not reduce Daktari Oginga to the leader of the Luo at the expense of the 10 million supporters of the ODM party. Let us also give Dr. Oburu the confidence and mandate to go and mobilize and to go and secure the bases that Raila Amolo Odinga had secured. Our strength for us to get the National Treasury, for us to get the Ministry of Energy, it will be dictated by the number of MPs we have, by the number of governors we have, by the number of MCAs we have, not by the level of noise that we are making. So let us go back to the trenches. Let us take this gospel to Western. Let us take this gospel to the coast, to Wajir, to Turkana, so that ODM can dominate the Council of Governors, ODM can produce the Speaker of Parliament, ODM can have more MPs, and ODM can fight and ensure that we continue running the treasury, we continue running electricity, we continue running infrastructure. Gotigara boigo ase ekiama ekio kia ODM, eng'usanano ase ekiama ekio nigo yarorekanire ase orogongo rwa Western. Ase bono abarai korwa ase orogongo orwo bamomochirie oyore omorai bw'ekiama ekio Oburu Odinga ase ogotorokia amasikani gocha omowaziri bw'ebiombe Wycliffe Oparanya. Gokwana chingaki echio abarai abwo nigo baeneki buna nigo barachi korwa ase ekiama ekio onye omorai oyio tari gochikora ekiama ekio ase obwene na obwasioku. Chama ya ODM lazima tukubali iko shida, iko shida na uongozi mpaka ukae chini uache urongo. Sisi tukiwa tumesimama hapa, tumekuwa kwa chama ya ODM kwa muda mrefu. Sisi tumepigia Raila Amolo Odinga kura kwa muda mrefu. Huwezi kuja mkutano kama huu utangaze Nabii na Buya, alafu uruke uende hapo Kakamega utangaze Barasa. Unafanya nani mjinga wewe? Na mimi nataka niambie Oburu Odinga. Oburu Odinga, I want to tell you three things. Number one, we were very loyal to Raila Amolo Odinga. But please, he worked for our loyalty. He respected our loyalty. But please note, our loyalty is not transferable. Na sisi tutakaa katika ODM, lakini nikiona yale inaendelea kwa ODM, na mimi nimekuwa karibu sana na mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga na husinika sana nikiona wale mambo ya pesa imeharibu viongozi. Viongozi anaenda hapa anaongea jambo lingine, akisoka hapa, kwa sababu amepewa pesa, kichwa imechanganyika. Ase oroboti ore omwanche omorigereria tonyore omotimo komoke tokoirana togende nekiongo ase enchera y'oboikeranu. Inee! Noganetie konyora chisemi chingiya chi'ekerero? Riatirimba Technical and Vocation College nero richibu riao. Ase eintake ye January eyio egendererete, nigo bakorua chikosi ao ao mbabwate Mechanical Production, Welding, Automotive Technology, Fashion Design, Cosmetology, Human Resource Management, Office Administration and Secretarial, Electrical Engineering, Civil Engineering, Building Technology, Masonry, Plumbing, Carpentry and Joinery, ICT Technician. Ase amarieta nkorokwa Jackson Omae, igo nde omwalimu o kabere ase esukuru ya Giatirimba Technical Vocational College gose deputy principal. Ase ecollege ya Giatirimba Technical Vocational College iga ere located ase Nyaribari Masaba Constituency, eward ya Gesusu, ekero ogoika ase junction ya Geteri. Aiga ase college yaito, abanafunsi ntobwate chinchera mbalimbali tokobakonya gekora amaete ng'a abaibori baito ngotwara bare obwoba ase eng'encho ye school fees. Ekero omwanafunsi aikire ase ecollege yaito nkobakonya tore kobaichoreria KUCCPS eyio ekobaa funding korwa ase eserekari pamoja na funding ekorwa ase Higher Education Loans Board erinde banyara gora bagokora chikosi chiabo ase obwororo na gotabokia. Ekoira ribaga eri ase engencho y'okoarigania abasae baito pamoja na abaibori barete abana babo banyare koba bakonyora chiskill chirabakonye isiko aria. Nwari intake ntogendererete karibu. Intake ye Januara nigo egendererete ayerera nigo bagotuka ase ensemo ya Nyaribari Masaba Riatirimba ase amange bakire 0757331085 gose batarere ase ewebsite www.riatirimbatvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocation College, Scaling Heights of Technology. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sofia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Gusii, bono nabo okwegokia ase ogosoncha etibi yao bwanchete ya Getembe Television Network goetera Zuku Satellite Channel number 038. Egoki nemerobio ao ao ya Getembe Television Network. Aye neamate ao kore ime y'ense ya Kenya, eria ya Tanzania, Uganda, Malawi, goika nonya Nzambia. Egorere edekoda ya Zuku chingaki echiga chi'emeyega y'Ekrismasi amo nogochingera kw'omwaka omoyia, erio bwegoke nemeroberi yaito ao ao. Inyora ng'a nigo okonyora echaneli ya Getembe goetera ase Zuku Satellite Channel number 038, Getembe Television Network, ekeonga kia Momogusi. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library fully equipped for every learner, a state of the art science laboratory, and a modern computer lab, perfect for hands on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Karibu naende omwanche omorigereria, oyorenge omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua, nigo amomochire omorai bw'ense omosike William Ruto kobwatikana naria agendete goikerani ase oborai bwaye. Gokwana chingaki emerana na abamenyi be b'orogongo rwa Mount Kenya, Gachagua nigo aeneki buna ekiama gia DCP nigo kerachi korwa ribaga gochia ase abarwanereri bonsi Ase atari korigereria kende gionsi ase okorua ribaga gochia ase kera omorai korwanerera oborai ase omwaka bwe chirubere 25. Chama yetu ni chama ya heshima na ya amani. Sisi hapana chama ya kelele. Wewe kama ni mjumbe, usimame useme mambo yako. Kama wewe hupendi yeye, nyamaza. Yule unapenda akipewa nafasi umshangilie na unyamaze. Na yule mtu yote anataka kiti hapa, ambaye wafuasi wake watapigia mwingine kelele, tutafukuza wewe kwa chama ya DCP. Mimi niseme, mkinipatia nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, kazi ya kwanza hapa Mutira ni kulipa madeni yote ya wakulima ya kahawa, wakuwe free, waendelee na kazi yao. Namba 2 ni kuregesha kazi ilifanywa na Mwai Kibaki, masomo ya primary school ikuwe ya bila malipo. Kazi ya tatu, day secondary school iendwe bila malipo. Nitapiga marufuku mnyama anaitwa SHA, niregeshe NHIF. Jambo la sita, jambo la sita, hii maneno ya affordable housing, hakuna mtu hana nyumba kwake. Hapa Kagumo kila mtu ako na nyumba yake. Hizo manyumba hatutaki. Kwa hivyo mimi nikiwa rais, hiyo mpango ya affordable housing nitaipiga marufuku. Hizo manyumba nipatie county government ikodishe, irudishie watu pesa yao ile walikatwa. Kazi ya saba, wafanyikazi wa serikali, wafanyikazi wa private, payslip yao imehangaishwa. I'll restore the dignity of the payslip. Hii mshahara watu wanakatwa, nitasimamisha ndio mtu apate pesa ya kumsaidia. Number 5, wale askari walipiga vijana wetu wa Gen Z watakamatwa wote na waende kotini. Ulikuja hapa ukatudanganya, lakini tumwambie you can fool some people sometime but you cannot fool all the people all the time, kwa sababu ya kufa, kuagiza mchele kutoka nje. Sisi tunasema wakulima wa, wa mchele wapewe nafasi walime na wauze mchele yao. Ni kweli si kweli? Kama hangekuwa Rigiji leo William Ruto hangekuwa president. Mimi nilikuwa secretary general wa chama cha Kasongo. Yeye aliamua adhulumu na amalize watu wote ambao walimfanya akakuwa rais. Anataka Gen Z wakompensetiwe. Sasa badala ya William Ruto kupatia wale familia za wale Gen Z, ameamua aanze kupeana kazi na kununua ODM. Tunavyoongea sasa hivi ODM imenunuliwa na William Ruto. Sasa mkiona ODM mujue ni UDA. Mnanisikia? Abarai ba Kenya Kwanza bakoragwa na omorai bw'abangase ebunge enene Kimani Ichung'wa nigo bagendete komoakera ekoko omorai bwense omosike William Ruto kobatekana na echiro echio agendete goikerani abakenya. Gokwana ase ensemo ya Marsabit, abarai abwo nigo bamochia abarai b'ensemo eria ekwamereria eserekari ase bateba nigo bagendete korari siasa echio chigendete kobasiria abakenya. Simwesikia pia rais anatuongoza safari ya Singapore. Ile safari ya Singapore ni stadium kama hizi, sio Muhammad Marsabit muende Singapore. Hakuna visa mutatafuta tufike Singapore. Mpango ya Singapore, mpango ya kusongesha nchi yetu kuwa nchi, baadhi ya nchi zilizostawi ni kuhakikisha tunaunda stima ya kutosha hata hapa Marsabit na Northern Kenya muwe na stima ya kutosha ambayo sio stima ya generator ambayo ni expensive. Rais, Rais Ruto ako na mpango hana? Si ako na mpango? Ako na mpango wa kazi, ako na sera anatuuzia, ako na manifesto anatekeleza. Mtatembea na yeye, anaendelea kutekeleza manifesto yake, ajenge affordable housing, akina mama wajengewe masoko, vijana wajengewe stadium, Northern Kenya mpate stima, barabara za lami kama hii itakuja hapa mpate, na maji pia. Nyinyi mnajua tumekuwa na dams mingi ikiwemo Badasa Dam ambazo zilikwama miaka zaidi ya 15 iliisha. Kweli si kweli? Kwa mpango ambayo Rais William Ruto ametuwekea, ile kazi mnasikia inaendelea Nairobi ya kuuza hisa za kampuni za serikali ni kuhakikisha hizo pesa zimetumiwa ili kuhakikisha dam kama Badasa Dam na dam zingine zilizo hapa Northern Kenya zimejengwa zikakamilika, ili muweze kutoa chakula pia ya kujilisha na kuuzia Wakenya wengine. Mambo ya kuchochea wananchi na uongo na fitina, ati kuwaambia ni viongozi wao ndio wamewanyima maendeleo, ilhali policy ya serikali ilikuwa ni kubagua maeneo kama haya. Hiyo ni mambo ya uongo ambaye haifai kuruhusiwa. Na nimemshangaa mwingine sana yule Kalonzo, ati hata yeye anakubaliana na mtu kama ule, yet pahali anatoka kule Kitui iko nyuma tu kama hapa Marsabit. Basi wewe Kalonzo, kama unakubaliana na Wamunyoro kwamba viongozi wamekula mali ya wananchi, na kule Kitui nani alikula? Na wewe ndio umekuwa kiongozi miaka yote, na ati yao ndio watu wanasema wanataka kuja kubadilisha Kenya. Wale watu wanawezana na Kenya kweli? Tunaanza kuletewa sarakasi hapa. Niliona hata mwingine juzi, kazi yake ni kulala kwa mikutano. Akifika kwa mkutano ni kukula mkate na kulala. Kenya watu wana tabia mbaya sana, wanafikiri ati wananchi ni wajinga, ati wananchi wanasahau. Saa hii unajitokeza unajifanya ni kama kitu unajua. Nigo igo nere omoriki ase wizara ya oborendi bwa ime Raymond Omolo nigo aigereire emeroberi ya serikali eyo yanyarire goikeranigwa na omorai bwense omosike William Ruto. Gokwana ase ensemo ya Mogotio ekaunti ya Baringo Omolo nigo atebire buna eserikali nigebete emeroberi ya ogoikerani nabo igo gokora emechando ya abakenya. So kuna mambo mingi tumejaribu kufanya sasa kwa zaidi ya miaka mitatu tangu Mheshimiwa Rais William Ruto achukue usukani, na hivi majuzi alikuwa hapa Mogotio na mheshimiwa wenyu amezungumzia mpango zote zenye alikujia za maendeleo. Mojawapo ilikuwa hii shule iko hapa, lakini kupitia kwa uongozi wake, mimi kama katibu ambaye anasimamia mambo ya usalama, nataka nipongeze hawa viongozi na wakaaji wa hapa Mogotio na Baringo na hii eneo yote ya Rift Valley. kwa sababu tumefanya kwa ukaribu kupigana na mambo ya banditry ama mambo ya kuiba mifugo, na kwa sasa kwa mara ya kwanza tangu hii dunia iumbwe, viongozi wenyewe na wananchi wenyewe wanasema tumekuwa na utulivu kwa katika eneo bonde, bonde la Ufa, na ningewahimiza tuzidi kushirikiana ili wakaaji wa Baringo, wakaaji wa North Rift huwa wanaweza kufanya mambo yao kama Wakenya wengine. Watoto wetu wapate kuenda mashule, watu wa kufanya biashara wafanye biashara yao, watu wa kuchunga mifugo wao wanaweza kufanya mambo yao bila kutatizwa na mtu yeyote. So na katika hiyo harakati ya kuimarisha mambo ya usalama, kuna mambo ya administrative units. And for the young people, His Excellency the President has a solid plan on addressing the challenge of unemployment. Juzi tulikuwa Meru kwa program ya Nyota. Before that tulikuwa Nairobi hapo Kasarani. Pia president alikuwa hapa Nakuru. Na karibu tutaweka ama tutapatia vijana zaidi ya 121,000. 70 young people from every ward are benefiting from a grant of 50,000 so that wale wenye wanafanya biashara waweze kupandisha ama kupewa kiinua mgongo biashara yao, na wale wanataka kuanzisha biashara pia wanakuwa na nafasi ya kuanzisha biashara. Na pia kuna program under hiyo Nyota ya recognition of prior learning, that if you have been a plumber and you don't have a certification, if you have been a mechanic and you don't have a certification, this program led by His Excellency the President is giving our young people an opportunity to have their experience and expertise recognized formally, so that if today as a plumber or as a mechanic you are only making 200 or 300 shillings a day, with certification it gives you room to earn even more than double what you are earning today. And it also gives you an opportunity to look for job or for jobs outside the country, like it's happening with our labor mobility program. Ekionga chigosori nigo etimu ya Shabana eyagosoria enkoyo ya ikomi na gatano gatato amo na etimu ya APC Bomet ase egeti kiabo gia APC Bomet Kericho Green Stadium. Igo chiarumakari ase chigori isato ase isato ase Shabana goikera rero nigo ere namba isato ase bwate chipointi emerongo ebere na isano na isato. Moriko oito Wycliffe Manyara norogoturwa ase enchera ya oboikeranu. Ase engoyo ya SportPesa eyere eligi enene ya Kenya Premier League, Shabana amo na ABS Bomet echio chire chitimu ase engoyo eyo nigo bagosoria engoyo eyio yarorekana koba engoyo engiya ase egetii kia Kericho Green Stadium ekio kere enga ya ABS Bomet. Engoyo eyio nigo yaera makari ase chitimu chionsi ibere chiabekana chigori isato. Watu wa ABS Bomet tuko na Shabana FC tume make peace, ball imechezwa. Kitu mafans inafaa wajue, football unites people, not separate people. Alafu kitu naweza ongeza kwa side ya APS, communication kidogo kwa goalkeeping, midfield na defenders. Shabana pia mkipata nafasi kama hiyo, bao imekuwa hizo bao mbili zilikuja za mwisho, ijafurahisha mafans kama ya Shabana. Holiday way from Ruakapata Wangige. Imagine nimefika mpaka hapa Kericho. Yaani nilikuwa na matumaini 100%. Hawa katimu APS kazi yao ni hivi, tutakafinya, tutakanyoroza. Lakini I wonderful. Roho yangu inatunda vibaya sana. Yaani roho ilikuwa mahali ilikuwa, lakini saa hii imetaramuka, sijui kama itarudi. Yaani tuko tili, imagine one. Watoke Holiday way, rapa, rupa, mpaka tumeenda tu. Sasa hii ni nini my friends? Peter Okidi, oyio ore ekochi enene ya Shabana, nigo ateba buna etaro ya engoyi eyio tebeti mbe mono, egekogera buna mbanyore epointi eyemo, ne chigori isato echio chiaba chinyinge ase etimu. Team team tumepeana hizi goals so for us naweza sema eh, tumepoteza point mbili tume drop points tumekuwa away tume drop points but the positive thing ni kwamba eh, I think eh, the momentum ya kuto lose away bado I think eh, we'll just eh, go ahead up on that so we just go and uh, work on our, on our, on our mistakes the good thing pia tumescore goals tumefunga more goals eh, but the bad thing ni kwamba tume concede goals so for us we take it positively as much as ime, ime, imeuma especially mashabiki wamekasirika so mi naweza wahimiza tu waendelee kusukuma team this football yeah, football is a game of errors football is a game of mistakes you learn through mistakes usipo hizo mistakes huwezi grow so for us we will grow with these ones and we believe in our next match will come up victorious Ekochi enene ya ABS Bomet, Bamuso, nere oyio obekwa bwango iga ase etimu eyio buna ekochi rero naende orenge gokochi engoyo ya gatato gesa abekwa nigo ateba buna tagokiri na egosori eyio ya rero naende nagendererete korigereria amagoso mono. Lazima tutakaa chini na yeye enye tuzungumze, manake amekuja akafanya kazi yetu ikakuwa ngumu sana, then makosa bado zinafanyika kwa defense. Ukiangalia hiyo bao ya pili, Mazembe amewacha mpira inadunda mbele yake, then anaanza kufukuzana na, na, na ataka mpira haifai kudunda mbele yako wewe kama beki, mpira ikikuwa juu na deal nayo. So hizo ndio makosa tumefanya, na najua tutarekebisha. Kama mtu hawezi rekebisha atakuwa na kainje, maanake wale wachezaji wanatoka kwa bench sahii. Ukiangalia game zote hata FC Leopards au ndio wanatushindia mechi. So kama nimekupatia nafasi na hujatumia utakaa nje. Peter Okidi nere omokochi omonene o Shabana kuringana nere nigo atebire ng'a chigori isato amo na epointi eyemo eyio asangire korwa iga Kericho Green Stadium chiabeire eh, amanufaa amanene gochia ase etimu ya Shabana. Koripoti Getembe korwa Kericho Green Stadium, inche Wycliffe Tyson Manyara. Na goikera akabu omwancho omorigereria nonkoyakorera amang'ana amaya y'ekiunga chinsa ibere chia bono botuko. Rieta ne Cyrus Nyakunde ase ensemo eria y'ebimanyererio nigo arenge Fenesa Nyaboke nagosabire otware oborigereria bore obuya. Gusii, bono nabo okwegokia ase ogosoncha etibi yao bwanchete Agetembe Television Network goetera Zuku Satellite Channel number 038. Egoki nemerobio ao ao ya Getembe Television Network. Aye neamate ao kore ime y'ense ya Kenya, eria ya Tanzania, Uganda, Malawi, goika nonya Nzambia. Egorere edecoder ya Zuku chingaki echiga chi'emeyega ye Christmas amo nogochingera kw'omwaka omoyia, erio bwegoke nemerobio yaito ao ao. Inyora ng'a nigo okonyora echannel ya Getembe goetera ase Zuku Satellite channel number 038, Getembe Television Network, ekeonga kiamomogusi. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya computer studies katika basic IC3, advanced IC3 na computer technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya graphics design katika motion graphics na still graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sofia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library fully equipped for every learner, a state of the art science laboratory, and a modern computer lab, perfect for hands on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Karibu Burabu Technical Training Institute, esukuru y'obubundi y'ijosemi chekerero n'amagenderero bakwiriye chisemo ao ao ase ensemo ya Computing and Informatics Department, mbabuate ICT, computer programming, cyber security, bwigo digital animation and media. Ase ensemo ya Building and Civil Engineering Department, babuate plumbing, building technology. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering Department, mbabuate electrical engineering, power option, electronics, boigo telecommunication. Ase ensemo ya Institutional Management Department, nkurubali fashion design and clothing technology, hairdressing and beauty therapy. Ensemo ya Health Science Department, mbabuate health records, IT na community health. Ase ensemo ya Business Studies, mbabuate human resource, business management na supply chain. Inche Samarieta Dr. Were Momanyi, the principal Borabu Technical Training Institute. Borabu Technical Training Institute igere Nyamira County, Kebirigo Market. Borabu Technical Institute ige gosomia abana naende ekoru chikosi chinyinge. Chikosi echi iga chire chia amagoko gose chitokoroka chikoa abana eskill egere gochi motu banyare gwekorera banyare konyora nonya na egasi bagokora ase obwango. Moibori onde bwensi ototegererete tobase gotiga omwana ng'abere isiko ng'okoba chibesa nchiyo. Ase einstitution yaito gose ase esukuru yaito okoreta omwana, omwana oyo tomoapuraere tomobeke ase eserikali aegwe chibesa chie government scholarship gose capitation, aegwe chibesa korwa ase eserikali ase ensemo tokoruka HELB, aegwe chibesa chia CDF. Igo omwana oyo ekero aerwe chibesa echi chionsi iga emineti ng'a iga agosoma bosa. Tobaise gotiga omwana oyo isiko ekiagera ng'a tobwatie ebesa morete nabo tokobwaterana omwana oyo anyore amasomo achi gwekonya naende achi kobakonya. Intake January 2026 nigo egendererete erikire bwenyo ribaga. Borabu Technical Training Institute nigo bagotoka ase bare Kisii Ikonge ang'e nomochie o Kebirigo ase amange bakire simi enoti isano na ibere ibere enoti isano na ibere inye isano nemo ibere eyemo eyemo isano na ibere isano nemo inye enoti isano na ibere ibere isano na ibere inye isato isato ibere enoti isano boigo enoti isano na ibere ibere isano isano isato isato inye ibere isano nemo gose obatarere ase ewebsite www.burabutta.ac.ke Burabu Technical Training Institute.